Witam pięknie Rostomili. Dzisiaj będziemy dali się uczyć cieszyńskich rzeczy. Lekcji 7, Wielkanoc. Posłuchajcie czytanki o Wielkanocy, a potem będziemy coś i dali rządzić, prawić. Przyszliśmy tu, przyszli pod wasze okienko, co by was pozdrowić, miło gospodyńko. Gojczek zielony, pięknie przystrojony. A na tym goiczku malowane wajca. Są też tam dziołuszki szykowne do tańca. Goiczek zielony, pięknie przystrojony. Siedzą se gaździnka na małym stołeczku, piastują dzieciątko w białym zogłoweczku. Goiczek zielony, pięknie przystrojony. Zdało się nam zdało, że w polu gorało, a to gaździneczce liczko zakwitało. Goiczek zielony, pięknie przystrojony. Zdało się nam zdało, że się w polu mroczy, a to gazdoszkowi czerniły się oczy. Goiczek zielony, pięknie przystrojony. Dejcie wy nam dejcie, co nam dać i chcecie, bo nam trza iść dali, dobrze o tym wiecie. Goiczek zielony, pięknie przystrojony. Rostomili, w cieszyńskiej rzeczy jest takie zjawisko, co się na niego prawi jabłnkowani. Jabłnkowani to się inaczej się na to prawi siakani albo siakani. I siakają górole kole jabłonkowa, ale słychać go w rzeczy a i w Istebnym, Koniokowie, a w Jaworzynce. Na czym to polega to siakani? Mieszają się do kupy spółgłoski dziąsłowe, szy, czy, ży, dży, z, si, cie, zie, dzie. A robią się nowe. I tutaj dla ludzi, którzy nie rządzą tą rzeczą jabłonkowską i stebniańską, to jest kapkę trudne. Dla mnie też, bo Jorzek się wychował tutaj bardziej w tym klimacie cieszyńskich rzeczy, tej kole Cieszyna, ale powstają nowe takie głoski i jak kole Cieszyna się prawi szczekać, no to górol jabłonkowski rzeknie ściekać, lebo ściekać. Jorzek to napisał pod tym filmem, podziwiajcie się na to. Je to trudne, ale takie zjawisko w naszej cieszyńskiej rzeczy je. I to też je dowód na to, że ta nasza cieszyńska rzecz je różnorodno, że to nie ma monolit. A przykłady tego szczekania, tego siakalania są takie, że prawi się szare siano, a górol rzeknie siare siano. Żółto ziemia, a górol rzeknie żółto ziemia. Czorne ziele, a górol rzeknie ciorne ziele. Uś miesiączek dawno zesieł, a jo jeszcze nie spała. Na tebie jech mój syneczku, na tebie jo ciakała. Nie spała jo przeszłej nocy, ani ćwierci godziny, bo mi jeny mój syneczku, szły od tebe nowiny. Szły nowiny nowieneczki, a szły jedna za drugą. Dejże Boże rana doćkać, co mi ludzie powiedzą. Nie ma, że górol, wybaczcie, ja to nie poradzę tak powiedzieć jako górole bai w Koniokowie albo w Jabłonkowie, ale taki to Rostomilije. I w Góralii się prawi miasto Kopaczka, prawi się Kopaćka. Miasto Czy je Cie. Miasto Szy je Si, bai szkubać, śkubać, a miasto Ży je z kropką. Rządzić, ziądzić. No i takie przykłady tego zjawiska. Czopka, ciopka. Czakać, ciakać. Czorny, ciorny. Szkubaczka, śkubaczka. Szczęści, ścięści. Szpyrka, śpyrka. Żyka, zyka. Rządzić, ziądzić. Żitowi, zitowi. Rostomili, kapkę my tej górolskiej rzeczy polizali, ale jak chcecie usłyszeć, jako rządzi koniokowsko
i Stebniańsko, albo Górolka, albo Górol z Jaworzinki, albo z Jabłonkowa, to tam trzeba zajechać kańsikej do jakiejś starki, co ma przez 80 roków, albo jeszcze są paniczki, które fajnie rządzą po naszemu, tak po górolsku, a posłuchać tego siakalanio, jako ty spółgłoski przechodzą się, szy w się, czy w cie, a tak dalej, a tak dalej. Lekcję 8 roztomili, coś o galaństwie. Poczytamy se najprzód coś, jakąś czytankę, a potem będziemy dali się dziwać, co tam mamy. Kany są te czasy, kiedy my na zolity chodzowali. To nie było jako terazy, że synek przyjdzie, a bierze dziołchem na muzykę, a ani się nie spyta je ich tatów. Kiejsi się szło na zolity dyski w piątek, albo w sobotę, jak było w polu wszystko porobione. Dziołcha ze synkiem se tak nie szła do lasa, albo na miedzę se siednąć. Młodzi se siedli na ławie pod chałupą, lebo do izby, a wyrządzali. Gdzie po tym nie skorzy, synek wziął dziołchę na muzykę. Po muzyce ją musiał jednako odkludzić do chałupy przed nocą. Jak już było tak daleko, że się mieli fest ku sobie, to się robiło smowy. Tatowie wyrządzali, jako to wszystko będzie, wiesieli, jaki dziołcha dostanie wiano, kto co kupuje, a tak dalej. Zolity się po tym dyski fajnie wspominało. Taki to było z tymi zolytami, nie było to laki, nie tak jako dzisio. Roztomili rzeczowniki, co się kończą na k, lebo na g, się odmienią w narzędniku na dwa sposoby. Końcówka m jest starszo, a końcówka im je nowszo, ona jest spolszczono. Baj Bóg, Bogiem, ale idzie też żyć Bogiem, albo Bogiem, albo Bogiem. Poczekajcie, bo mi to uciekło coś. Także Bóg, Bóg Bogiem z kim? Z Bogiem, z Bogiem. Krok z krokiem, z krokiem. Synek ze synkiem, albo ze synkiem. Stazik ze stazikiem, ze stazikiem. I jeszcze tutaj mamy nie mamy już żadnych. Także ta końcówka, jak jakie słowo zakończone na g, ale lebo na k, to w narzędniku są dwie końcówki. Albo im, albo ta starszo, albo im, ta nowszo spolszczono. Roztomili wszystko to macie napisane dołu pod filmem, podziwiajcie się na to. Dalszo wiedz je rachowani dziesiątek do 100. Jako się rachuje w cieszyńskiej rzeczy? Rachuje się tak: 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. I jako się rachuje od 21 do 100. Ale liczebniki porządkowe, to znaczy kiery. Kiery je pierwszy, kiery je drugi, kiery je trzeci. Liczebniki porządkowe. 1 na 21, bo wiecie, u nas w cieszyńskiej rzeczy oto mi taki jakiś panoczek, co mi komentuje filmy, pozdrowią pana Stanisława K., mi napisał, że on pisze ja go przeogromnie moc pozdrowią, bo on pisze od początku, jak ten kanał zrobił, to on prawie pod każdym filmem mi pisze i widać, że cieszyńską rzecz zna. Także panie Staszku, pozdrowią serdecznie. I oto mi napisał, że kole cieszyński, że w Cieszynie 1 na 20 tak się nie prawiło. Nie prawiło się w Cieszynie, ale my nie możemy cieszyńskich rzeczy brać, analizować przez pryzmat miasta Cieszyna. Musimy to brać bardziej całościowo. I panie Staszku, wam to się odniosę do tego, ale dzięki, że piszecie tu przy tej przyleżytości, was muszę wspomnieć. Liczebniki porządkowe idzie żyć 1 na 20 albo 21. Ta forma 1 na 20 to jest forma tako kapkę z czeskiego, podobno do czeskiego. Więcej się używało 21, ale to ta starogeneracji, a i w Cieszynie, myślę, że jakby my się tak cofli 100 roków w tymu,
to kupa ludzi by tak prawiło 1 a 20, 2 a 20, a tak dalej. Czyli liczebniki porządkowe są taki 2 a 20, 22, 3 a 20, 23. Potem są 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, setny. Roztomili w dopełniaczu liczby mnogi rzeczowników miękkotematowych je końcówka ch. I prawi się konie, konich, ludzie, ludzich, kości, kościch, zady, zadnich. To jest też staro forma z języka staropolskiego. Ja wiem, że to już może prawie zamarło, prawie tego nie ma, ale ja wiem, że i wierzę w to, że są jeszcze ludzie, którzy tak rządzą. Czyli tuż w dopełniaczu liczby mnogi rzeczowników miękkotematowych je końcówka ich. Konie, konich, ludzie, ludzich, kości, kościch, zady, zadnich. I teraz Roztomili przeogromnie płatno, przeogromnie ważno wiec w cieszyńskich rzeczy i ja sobie myślę, że w innych rzeczach śląskich miasto nie ma o. Miasto w języku literackim w cieszyńskiej rzeczy je on albo om. I je ręka, w języku polskim je ręka, w cieszyńskiej rzeczy je rynka. Po polsku je 5, po naszemu 5. Po polsku je gęś, po naszemu je gęś albo liwa, no ale gęś też się prawi. Po polsku je sądzić, po naszemu je sądzić. Sąsiad, sąsiad. Wąs, wąs albo fus. Także nie ma o w naszej cieszyńskiej rzeczy, ale miasto tego je on albo om. Roztomili dzięka piękne. Jak macie radzi mój kanał, to mi dajcie palec do wyrchu. Macie takie 2 obrazki po obu stronach mojej głowy. Tam jest film na jednym obrazku, co wam się może spodobać, a na drugim obrazku jest ta kopytka, co byście subskrybowali mój kanał. Dziękuję wam pięknie. Tych lekcji jeszcze kapkę będzie. Roztomili, a jak skończym szlabikosz, to wam będę czytał Małego Księcia. Także już się raduję. Ja wiem, że wy też. Miejcie się pięknie. Wszystkiego dobrego.